Chaka kurwase county ase eamate mwaka Jackson Makori Monda nigere no muichano maiga yogo saganwa ase nka yabo asobot kubugo kira rero n'abantu abo batamanyire kwikira boniga nigo eamate yo yanyatuko bakego sagano n'abantu abo batamanyire bakanyara ko bagose nyumba yabo nabo gosiria eni yo etaramanyekana ekerengo gwikira boniga nigo banyare ko babagwesoke na kuroko borigo kya sabaten river sector yo borendi na nemono kwenekya unangwanko yabare obutuki herine bachikomanya ningo oenegetie gwikirania egakore kigasi bono batebire eamate yabo konyete bwati mu chando ne bwensi na montonde bwensi asebo igo sagano ko kwabo nigo bono kwabayireire omuichano murikito Brian Nyakundi na ikirana Mateyo na bono twarga nero family yo mugaka Jackson Makori Monda mbirerere maiga yo gusaganwa n'abantu batamanyiri kinsa cyisato obutuko ubukiera litko lya rero korengana no mugaka Jackson nigo abantu abo bachita senka yabo na guchaka kubarwania abwase batagorete mirango yabo nabo igo kubasambera echikoni yabo Buna omugaka Jackson akoerera nigo bamenyete no bwamate obuya n'abantu abwase bono bakubolia obutuki gokoreka lyo banyare konyora obwene bwabo igo twakire tunyomba kitugakore kuragera nyisa isa toiga tugayira n'abantu tutamanyete bagasoka turwani kisegi na gutuita atera kinyomba bagate mirango kitirisa je watusambire chikoni bagatagura ibisumu biki ngoko biki ngondi bona butukumeti gati wali usaba ginya sae ose amarai batokonya kyagere nyomba atomete isiko batagura nyomba yonsi bagakora utwali kusaba barai bamintu bage motokonya kende toruje ndito cyagire amaisha ndaiga sekinore kicyanyangira saburkeseni abantu batutire tukubazo famia ono ntuma itendo tokora tasekinore kenga ono ga kito saba bagambi baito batokonya gekora kinyomba batete bagakora ntubwati kende sikotomenyete ntubwati none kitorali ne kitorebisie ne kindaire nono mwana sukuru nimbwata abane sukuru batatu timbwati njerende abasomeri asifoni ekora nyomba gere teta kiri kwa gachubuye ekora timbwati nyomba nkome kinyomba abansambere cyonsi bagakora kuri kikoni asinkora gurugera asimenyete bono nje timbwati njerende gakingo saba barayiwe ito gakibatokonye tigara baturusige gakibatokonye none ne nyomba ibo twagachere ekora ndira ntubwati nabankonya tibasengirira abane sukuru gakitimbwati njere Alex Atambo Makori oyore mu muro munene we familia yo niga gotayabuna abantu abo nigo bacheta senka yabo ne mioro amo nebisire abwase bachagete ko batagorera enyomba yabo asamori tanguru kwa Alex Atambo Makori nje mu muro munene mu Makoriga aba muri abaje tumara kwa batali boke babwate mioro ne kiyanga babegete kiyanga kire kifruit dress babwate mioro ebisire makombe kerege ntumi mete yo kayarenga chingo twabwate siko wega na kibaru stopakanga go twitira mabati ko tagure nyomba abo bategete ko swa nyomba bago turtamagana guru nyomba bubwatamagana siko atime sine pagi bagitenero bago tuitamagana bago tuitamagana kabisa ntu etu meta so murangu ligera mbaso wa nyomba babwate byoge bingi baro cyo gutukuba akakia barayibande bonse barense go sesi kitutu masaba nyamira kaunti nere banje batokonya gakinya tubagoserete batoteye kitogosete tubasaba mabera usininje ntutunye ni tubakosere batusaba mabera gaki Yinko ripotori igetaseni kiagetembe kurwase kinyoro kya Murama kyo kigotoka ime sub location ya Nyangena ime ye bunge ya Kitutu Masaba ime ye county ya Nyamira ilitariane Brian Nyakundi.